Urang nan apo lai cokok sakali tu kan. Sarah itu apo ni. Tak ada masalah. Condong sangaik tu. Tap, langsuang masuak kamari. Ah, di siko ko si Peri ko, bisanyo mahambuang ko kamari tu. Ah, kalau dah maninju Peri. Tap. Ah, tu. Dah. Tap. Tap. Ya. Nah. Dah tinju. Tap. Ah, tu. Oke, ditakan ni ko sakali ko. Yo. Masuak ko sakali. Yo. Untuak kasi tumpu. Kiro-kiro supayo iko ko, tek. Bapilin di situ tu. Yo. Tu. Yo. Itu ya. Ah, iko. Iko kan nan kunci nan saketek kan nan apo, eh? Yo. Nah, itu ko dijajah situ. Ah, iko ko kalau apo, pokok pindah ko tangan dak ado masalah. Yo. Situ sen apo itu. Ha, tu. Bagaluang salalu urek. Jadi, kilat khususnyo tadi, satinju, tap, ah, masuak model tadi, tabayang? Tek, ha, tu. Tolong iko sakali. Oh, ulangi. Ah, ba supayo tangan, bapikia lah tadi. Ba supayo tangan takalipuak. Iko bawah, iko bawah kian. Iko bawah kian. Ah, tu, tu. Sasak ni kian, sasak ni kian. Ante. Oke. Tu, tu. Tu. Ah, sasak Peri. Peri maju dulu kambali ka muko. Dak sakik ka diri dia, Peri tu dah. Ah, tu, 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 tu. Yo. Itu sajo. Taruih cilok jo kaki. Ajarlah ka tek-tek lai tu, Peri. Alun sakik, main duda lai tu. Duda alun sakik lai. Taruih, sampai duda maraso tabak apo. Abih-abih lah. Ah, tu, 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 tu. Oke. Oh, baik, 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 baputar di sini, Peri. Oh, putar kambali ka Peri. Ah, tu, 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 lah, lah tabayang. Lah, kalau ikan Peri putar ndak sakik duda dah. Cubolah putar saketek lai. Mancaliak ka kamari. Ah, bantak miang. Alah. Kan itu tu nyo. Yo. Itu teknik itu, tu nan apo tu nyo? Tangan tu, tu, tu. Sampai langsung. Tap, tap. Langsung. Ah, sip. Habis. Tarik. Sasakan. Ah, tu. Situ sen apo. Iko kurang angkek. Ap! Tu. Kan setelannyo siko sajo tu. Makin Peri maju ka muko, makin sasakan kamari je. Sasak lai ko ikan. Tu. Ah, tu, tu. Makin marapek Peri kamari, makin sasak ko kateh. Ah, tu, ha. Kan situ aponyo tu nyo. Baru baliak kamari, baru baliak. Situ sen aponyo tu. Satinju dah Peri. Kalau dak paham si Peri teh. Yo. Ah, kalau dak capek itu ambiak tidak ka tu. Yo. Ap! Ka situ sajo nyo. Jadi, tadi, Peri. Lah, kalau cara malapeh itu simpel sajo tu. Yo. Tu. Tahu? Yo. Tu. Masuk itu situ sajo tu nyo. Yo. Kalau ka dipacahan, eh. Tu. Tahanlah sakik situ. Tu. Tatap baru bisa nyo mapacik ka dah. Tap, tap, ka. Situ je tibonyo. Yo. Kaja ko kamari sakali, situ je tibonyo. Iyo bakaja ko. Ha, kaluak tu. Ha. Lah tabayang je mari tu. Iyo. Ka situ, situ. Ha. Tu dak tabayang. Dak ado masalah ke di ko? Iko se jadi ko. Ha. Nan penting iko jan lapeh. Ha, situ se naponyo. Batumpunyo tu. Yo. Ikan se ndak iko, nan penting tapak tangan tadi teh, jan bageser. Ha, situ sajo nan paralu diapokan. Yo. Bekonyo lah manuruik sajo nyo. Tasarah awak kamari buliah, iko disibak ndak ado masalah gitu. Gitu dong, Wan. Ko main duduak. Kajaran iko kamari ko ambiak sulit tu. Kalau urang kan umum model iko. Mampajauah. Tapi di awak ndak pajauah. Ha. Bantana ka badan teh. Ha. Situ se naponyo. Ko insyaallah, kalau batahan, suan badaruak aja. Ka situ sajo. Yo. Culang dia, cuma suan. Tek, nah, maambiak ko, ndak usah dipajauah. Ambiak siko sen. Tapi ya? Yo. Iko ko nan paralu. Nan masaknyo ko, ko. Samo jo nan tadi, kunci nan tadi tu. Yo. Itu tu nan paralu dimahirkan, paralu situ tu. Apa angin tumpu lah tu? Kalau iko, kalau dipaturiak, inyo mari ke. Atau bayang inyo mari. Yo. Paham inyo. Yo. Tapi itu pasti capek itu gitu lah. Yo. Tap, masuak situ. Yo, dak bakecek. Tapi iko dak kamari, dak kamari tu. Yo. Tapi itu dak bajaleh tu dah gitu.